kaduwâ', para rabu, ladzatud dunya rukubul lahmi, nompa' dhâghing. Nompa' sapè, kan nyaman. Nompa' jhârân, nyaman. Napa polè pas nompa'? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, shadaqa wa'dah, wa nashara 'abdah, wa a'azza jundah, wa hazamal ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli muddah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Wa ba'da. Sè abdhina molja'aghi sadhâjâ para kiyaè, para masyayikh, para tokoh, para seppo, para anom, para ghuru ngajhi, kong-langkong Ammi Kiai Haji Fikri Mubarak, Kiai Haji Ahmad Warid, Mbah Al Ustadz Muntaha, Al Ustadz Karimullah, Kiai Abdul Haris, Kaka' Lora Ahmad, tor sadhâjâ para kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut ajunan tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat ta'zim abdhina ka para ajunan sadhâjâ. Ta' loppa dâ' ka sadhâjâ para tan-tarètan undangan, para hadir muslimin, jhughânan muslimat sè samè molja, tor moghâ-moghâ èmolja'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik pangkat kamolja'an neng è alam dhunnya, kong-langkong kamolja'an neng è alam akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè samè molja, dhâri ka'dimma panjhennengngan? Dhâri Benasari. Para rabu sè samè molja, enga' ka kamantan anyar ka'dinto, bhâdhân kaulâ ta' bhâdhi bânnya' mator, karna kamantan anyar ka'dinto è bâkto parlona èlang saparo akalla. Dhân kaulâ ta' bhâdhi bânnya' mator, coman qalal ulama, dhâbuna ulama, ladzatud dunya, kalezzatan dhunnya, kanè'matan dhunnya, salasatun panèka bâdâ tello'. Ponapa kalezzatan sè partama? Sè partama, kalezzatan neng alam dhunnya ka'dinto adalah aklul lahmi, ngakan dhâghing. Nga' samangkèn walima'an, cè' bhuru panjhennengngan marè ngakan dhâghing ko' sapè, ngakan dhâghing ko' embi', nyaman ta' nyaman? Nyaman. Nèka dhâghing sè massa' nyaman. Napa polè dhâghing sè matta? Paham? Ta' osa akella. Dhâghing sè massa' nyaman, napa polè dhâghing sè matta? Nèka kamantan anyar, ghi' nyar-anyar nèka, ghi'. Sè nomer duwâ', para rabu, ladzatud dunya rukubul lahmi, nompa' dhâghing. Nompa' sapè, kan nyaman. Nompa' jhârân, nyaman. Napa polè pas nompa'? Sè èakat bilâ? Bâri'. Oh, nompa' sakalèyan, ghi. Palèng malem nompa' nèka. Sè nomer tello', kalezzatan dhunnya ka'dinto adalah idkhalul lahmi fil lahmi. Mamaso' dhâghing ka dâlem dhâghing. Ma' kal-ngelkel binè'an nèka. Nèka pon kamantan anyar, insyaallah paham. Mon ghi' enga' ca-kanca hadran, nèka ghi' ta' ngartè ghi'. Ngghi. Dhâddhi ka'dinto kanè'matan dhunnya bâdâ tello', para rabu. Sè ka'dimma kanè'matan ka'dinto èkaandi' bân èkaollè sareng kamantan anyar. Sèra asmana panjhennengngan? Muhammad Lutfi sareng rajièpon, sè moghâ-moghâ kanè'matan ka'dinto terros dhâri alam dhunnya, terros ka alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "Innallaha habba'a salasata asya' fi salasati asya'." Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ngerrep tello mostèkana è dâlem tello kennengngan. Sè partama, "Innallaha habba'a ridhahu fi ta'atih." Allah ngerrep karidhoanna Allah è dâlem parkara ta'at. Maka dhân kaulâ masènga' ka kamantan anyar, sabagaimana Sayyidina Ali masènga' dâ' ka ummatta, "Fala tahqiranna minat ta'ati syai'un," Sènga' jhâ' sampè' marèmèhkan parkara to'at. Sakejjhil ponapa bisaos, fala'alla ridhahu fi, tako'-tako' ridhâna Allah bâdâ neng è parkara to'at sè kènè' ghellâ'. Sayyidina Asy-Syaikh Abu Hamid bin Muhammad bin Ahmad bin Ahmad Al-Ghazali, ka'dinto èmaso'aghi sowarghâ bân Allah, bânnè sabâb karna dhâddhi kèyaè, bânnè sabâb karna èjhulukin olama, bânnè sabâb karna beliau orèng soghi, bânnè sabâb karna ana'na orèng keramat. Tapè Imam Abu Hamid bin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali sè andi' karangan kètab Ihya Ulumuddin, Al-Munqidh Minadh Dhalalah, andi' bânnya' karangan kètab-kètab, bânnè maso' sowarghâ karna karangan kètabbhâ, bânnè maso' sowarghâ karna sabâb olama, tapè Imam Ghazali maso' sowarghâ karna malaèkat nyaksènè è dâlem sèttong malem, Imam Ghazali pa'-reppa'an nyaman ngarang kètab. Bâdâ lala' sè nyabâ' neng è lengngenna Imam Ghazali. Èberri' ngènom bân Imam Ghazali ngangghuy mangsin sè èangghuy kaangghuy ngarang kètab, èsak arjhângnga lala', èsak laparra lala', ridha Allah bân malaèkat padâ nyaksènè, Imam Ghazali ècatet kalabân ahli sowarghâ. Bânnè polana karanganna, Pa'. Tapè karna parkara to'at. Mangkana enga' samangkèn Nanda Muhammad Lutfi sareng rajièpon, Lena, èngghi ngèrèng sajhung pasènga'an parkara to'at sakonè' ponapa bisaos è dâlem mas'ala bhâjâng bân laèn-laèn macemma, ka'dinto kodhu èghâtèyaghi, kodhu èningkattaghi. Manabi sabellunna akabin, sabellunna akalowarga, abhâjâng ka'dinto ngala' biyasana, ketika akalowarga ètambâi kaberkatan, kodhu abhâjâng kalabân ajama'ah, kong-langkong bisa berjamaah, lakè binè bisa berjamaah. Ponapa polè padâ santrèna, padâ mondhuk, Lena kèto asakola è compo'. Jhughân Muhammad Lutfi, ka'dinto jhughân asakola, mondhuk, ka'dinto kodhu dipertahankan. Karna manabi ta' èpartahanaghi para rabu, è dâlem status kaberkatanna ka'dinto sareng Allah bisa èkorangè. Kong-langkong manabi kamantan jhât kodhu berjamaah. Ghânjhârânna manabi orèng ka'dinto berjamaah, manabi orèng berjamaah ka masjid, sè biyasana sèttong dhâddhi 28. Kèng mon minal mutazawwijain, mon dhâri lakè binè ajama'ah, sanaosa wâ'-duwâ'ân, ka'dinto ghânjhârânna 70. 70 ghânjhârân. Ghi' imamin sè lakè'. Kan tapak mondhuk lambâ'. Lambâ' tapak mondhuk, tapak asakola madrasah, tapak ngajhi, imamin. Panyaman ngimamin. Napa polè semma' ka langghâr, ongghâ ka langghâr bân binèna. Pas ngoca' mattowana, è ka'dinto, ka Nanda Muhammad Lutfi, "Cong, karna bâ'na la tapak asakola lambâ' tapak mondhuk, imamin, Cong, langghârrâ, Cong." Ngoca' Muhammad Lutfi, "Èngghi, Bâ, imamna bân abdhina." Dâpa' ka attas langghâr, karna ka'dinto neng è bungkona jhârâng ngimamin, pas dâpa' ka masarakat èsoro ngimamin, akhèr pas maca sorat, la tasala. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna." Ta' apal. Maca sorat Inna A'thainakal Kautsar ta' dhuli dâpa'. Sampè' 2 mennit èleng-ngoleng. Inna, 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 inna. Akhèr tatangghâna sè padâ ma'mum pas padâ ngoca', "Arèya ollè 2 mennit ma' pagghun inna, inna malolo rè. Ko' ta' latè, enjâ'." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nanda Muhammad Lutfi takerjhât, "Abo, sèra, Lè', sè sobung omor?" "Tadâ', Cong, dâ' sè tadâ' omor. Kèng colon bânji ta' dâpor molè ghellâ' inna, inna malolo." Ponapa polè dhât-ngodâdhân samangkèn, para rabu? Di zaman dekadensi moral, manabi ta' èpakabin dhâri ghi' ngodâ, ta' èajhârin dhâri ghi' ngodâ, kèto pas aghâbây nyanyian. Dâ' remma cèpon nyanyina, "Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang èsoro congkè', mon nèser ghibâ buru, mon mangmang èsoro dântè'." Nèka nyanyina dhât-ngodâdhân mangkèn. Mangkana Nanda Muhammad Lutfi sareng rajina, Akaluwarga è dhâlem usia sè sanget ngodâ. Lutfi sareng Rajin cè' buru lulus ka'dinto dhâri pendidikan, maka arepan dhâri bhâdhân kaulâ, dâ' remma dhâddhi conto ka masarakatta, dhâddhi imam sè saè ka rajina, dhâddhi tèngka sè mapan dâ' kabâlâ tatangghâna, ghi. Sè nomer duwâ', "Innallaha habba asuhtahu fi ma'siyati." Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto dhâbuna Sayyidina Ali ngerrep kamorka'anna, kamorka'anna Allah èrrep fi ma'siyati, è dhâlem parkara ma'siyat. Maka pessanna Sayyidina Ali dâ' ka Muhammad Lutfi, "Fala tahqiranna minal ma'siyati syai'un, fala'alla suhtahu fi." Sènga' jhâ' sampè' rèmèyaghi parkara ma'siyat sakonè' ponapa bisaos, sarèmè ponapa bisaos, tako'-tako' morkana Allah, bhendhuna Allah, bâdâ neng è parkara ma'siyat sè kènè' ka'dinto. È jhâman Nabbhi Isa bâdâ orèng binè', para rabu. Molaè ghi' kènè' èdidik bân rèng seppona, arajâ, èparajâ, èpatombu bân rèng seppona è dhâlem lingkungan kaum muslimin. Saamponna rèng binè' ka'dinto mapan imanna, dâpa' omor 25 taon, rèng binè' ka'dinto ngobu kocèng. Ngobu kocèng, èkorong neng è sèttong korong, pas kaloppaèn ta' èberri' ngakan, ta' èberri' ngènom salama samènggu. Ketika rèng binè' kènto molè bubâr dâ' ka compo'en, ngolatè ternyata kocèng sè bâdâ è dhâlem korong ka'dinto ampon matè. Kocèng ampon matè karna kahausan dan kelaparan. Karna rèng binè' ka'dinto akeccet, macèya, ampon masobung bân mamatè mahlukka Allah sè anyama kocèng, malaèkat bân Allah nyaksènè, karna rèng binè' ka'dinto arèmèyaghi dâ' ka mahlukka Allah, ècatet walaupun amal sè binè' kènto, walaupun kènè', kèng arèmèyaghi, ècatet orèng binè' ka'dinto ècabut imanna bân Allah, sampè' songkan matè ta' ngèbâ iman, ta' ngèbâ Islam, matè dhâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana ngèrèng, jangan meremehkan perkara maksiat sekecil apapun, tako'-tako' morkana Allah bâdâ neng è perkara maksiat ka'dinto. Sè terakhir, pessenna Sayyidina Ali, sènga' Nanda Muhammad Lutfi nèka sè palèng penting, "Innallaha habba awliya'ahu fi ibadih." Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ngerrep para kabulâ-kabulâna. Ngerrep para wali-walina. Fi ibadih, di antara abdhina bân ajunan ka'dinto. Maka fala tahqiranna minal ibadi syai'un, jhâ' sampè' arèmèyaghi sèttong orèng. Fala'alla awliya'ahu, fala'alla awliya'ahu fi, tako'-tako' sè èkabâji'in abâ'. Tako'-tako' sè èrèmèyaghi abâ'. Karna mungkin lebbi malarat tèmbhâng abâ'. Karna mungkin lebbi budhu tèmbhâng abâ'. Karna mungkin ka'dinto lebbi kènè' ekonomina tèmbhâng abâ'. Pas èrèmèyaghi, tako'-tako' sè èrèmèyaghi termasuk kabulâna Allah sè èkasokanè bân Allah. Manabi ampon ngarèmèyaghi kabulâna Allah sè èrèmèyaghi bân abdhina bân ajunan, maka bânnè ghun èkangoso'è mahlukka Allah, Allah jhughân noro' ngoso' dâ' ka abdhina bân ajunan. Mèlana sènga' jhâ' sampè' rèmèyaghi, manabi adhâtangghâ jhâ' lè-mèlè, panjhennengngan kodhu mapan ka bhâlâ tatangghâna, kodhu abhunga'aghi majembhâr dâ' ka bhâlâ tatangghâna, malè panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng sè èkalèburi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, malè panjhennengngan ka'dinto ngaollè ridhâna Allah neng è alam dhunnya, kong-langkong bisa sampè' dâ' ka alam akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Neng è Madhurâ bâdâ carèta, lambâ' bâdâ orèng andi' ana' binè' duwâ'. Ana' binèna duwâ' ka'dinto andi' manto duwâ'ân lakè'. Mantona sè partama ka'dinto alumni umum, alumni sarjana umum, alumni perguruan tinggi S1 sampè' S3, doktor. Molè akabin ka'dinto ollè ghâji impasing dhâddhi PNS, ghâji bân bulânna tettep ka'dinto 3,5 sampè' 4 juta. Mantona sè nomer duwâ', orèng biyasa, rèng tanè toto'. Ta' toman asakola umum, kop-cokop ngajhi langghârân. Coman akhlakka èangghuy, èlmona tekka' sakonè' ngajhi bhâjheng adarus neng è langghâr, jamaah bhâjheng ka masjid. Akhèrra karna ghâjhina sè nomer duwâ' ta' pastè, akhèrra mattowana lebbi lebur ka mantona sè nomer sèttong, sè alumni umum ghellâ'. Ketika ka'dinto leburan ka mantona sè nomer sèttong, akhèrra pas padâ ngoca'. Sè mattowana ngoca', "Man kacong bân man ènè' dânna', Na', abâ bâdâ parlona." Padâ èpatoju' mantona sè duwâ', ètanya'aghi, Pa', bân mattowana. Ko' terro atanya ka bâ'na, satèya ko' atanya'a arapa, Na'? Kèbân sè lè'èrra lanjhâng, arèya ma' lebbi ranyèng monyèna tèmbhâng kèbân sè lè'èrra pendek. Akhèrra manton sè alumni perguruan tinggi, alumni universitas langsung nyaot. "Menurut ilmu IPA," can manton sè nomer sèttong. "Ah, dâ' remma, Na', menurut ilmu IPA?" "Menurut ilmu IPA, hewan yang lehernya panjang, maka semakin panjang pula pita suara yang ada di dalam leher tersebut. Semakin pendek leher sebuah hewan, akan semakin pendek pula pita suara yang ada di dalam leher tersebut. Semakin panjang akan semakin besar suara yang ada di dalam leher, semakin pendek lehernya akan semakin pendek pula dan ta' ranyèng suara sè kalowar di dalam leher." Can mattowana, "Maso' akal kèya jawab tentang manto." Sala jhât lalèburan sè partama, pas jawabna maso' akal. Teppa' ka manton sè nomer duwâ', du'-nondu' malolo. "Cong, mon can bâ'na dâ' remma, Cong?" Akhèrra mattowana atanya ka sè partama. Arè kakana la nyaot, "Apa, Cong? Conto sè partama apa?" "Contona bânnya', Abah. Bânnya' kènto lè'èrra lanjhâng, monyèna ranyèng." Kèna bhunten? Bânnya'. Sè nomer duwâ' ètanya'aghi. Sè nomer duwâ', "Cong, mon can bâ'na dâ' remma? Arapa, Cong, kèbân sè lè'èrra lanjhâng rè ma' ranyèng monyèna?" Mangkana manton sè nomer duwâ' kalabân akhlak sè mapan, du'-nondu', walaupun alumni langghârân, pas nyaot, Pa'. "Èngghi sadhâjâ ka'dinto anu mattowa, jhât ampon kasokana Allah sadhâjâ." "Ah, ma' nyang-arnyang jâwâbbhâ bâ'na. Dâ' remma jâwâbhân sè maso' akal, Na', ya' kakan jâwâbbhâ ya' mapana. Sadhâjâ ka'dinto jhât ampon kasokana Allah." Ma' bisa dâ' iyâ, èngghi. "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Manabi Allah kasokan nyipta'aghi sèttong parkara, kun, dhâddhiyâ, fayakun, maka bhâkal dhâddhi. Ta' sadhâjâ manabi Allah kasokan mattowa, ta' sadhâjâ manabi Allah kasokan ka'dinto kèbân sè lè'èrra lanjhâng monyèna ranyèng. Bân ta' sadhâjâ jhughân manabi Allah kasokan kèbân sè lè'èrra pendek monyèna ta' ranyèng. Contona apa, Cong? Jhâ' pol ngakajepol malolo, colon, Cong. Nah, can mattowana jhâ' la ta' lebur sakalè ka manto sè nomer duwâ'. Akhèr pas ngoca' mantona, "Manabi Allah kasokan mattowa, kèbân sè lè'èrra lanjhâng bâdâ sè ta' èkasokanè ranyèng." Contona apa? Contona olar. Olar ka'dissa', Abah, dâri cèthak ka budi, ka'dissa' lè'èr kabbhi sobung lè'èrra, sobung tabu'na. Lè'èr kabbhi ka budi. Tapè sobung carètana olar ka'dinto amonyè. Tapè bâdâ makhluk Allah tadâ' lè'èrra. Bahkan lè'èrra pandâ' dâri bâbâna cèthak langsung ka tabu', kèng monyèna ranyèng mon Allah kasokan. Contona apa, Cong? Contona kata', Abah. Kata' è bâ-sabâ mon la-malem ranyèng kènto adârus neng è bâ-sabâ. Padahal kata' sobung lè'èrra. Akhèrra mattowana pas ngakonè, "Berarti mon dâ' iyâ, tang manto tekka' la ta' toman asakola tèngghi, kèng imanna mapan, ibâdâna mapan ka Allah, èpalancar, èpajhâjhâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân sabâb ibâdâna." Sè nomer duwâ' kalagghuwânna nyarè partanya'an polè mattowana. Ètanya'aghi polè dâ' ka mantona, "Cong, ko' atanya polè ka bâ'na." "Ponapa ka'dinto, Abah?" "Arapa, Na', bu-tombuwân sè semma' ka li-ghilina aèng, arèya ollèna ma' lebbi jhulu, lebbi mapan tèmbhâng bu-tombuwân sè jhâu dâri li-ghilina aèng?" Akhèr manton sè partama pas nyaot, "Menurut ilmu IPA," can manton sè partama. "Dâ' remma, Na'?" "Menurut ilmu IPA, unsur dari tumbuh-tumbuhan ada dua, Abah. Yang pertama adalah unsur air, yang kedua adalah unsur tanah. Maka semakin dekat air dengan tanah, semakin semma' men-tamennan ka'dinto ka tana sè bâdâ aèngnga, maka semakin mapan ollèna. Sabhâligghâ, semakin jhâu bu-tombuwân ka'dinto dâri tana sè bâdâ aèngnga, ètamen neng è tana tandus, tana gersang, maka semakin ta' mapan ollèna." Maso' akal can mattowana. "Mon can bâ'na dâ' remma, Na'?" Ka sè nomer duwâ'. "Èngghi manabi ca'èpon abdhina sadhâjâ jhât ampon kasokanna Allah," kata. Allah manola, Pa', sabâ' adâ', mapan, Pa', jâwâbbhâ. Karna mattowana kèto dheng-sadhengngen, pas ngoca', "Ma' arnyang malolo jâwâbbhâ, Bânjong. Coba jâwâbhân sè maso' akal sakonè'." Èngghi sadhâjâ ka'dinto manabi jhât ampon èkasokanè Allah, ta' sadhâjâ, Bah, bu-tombuwân sè semma' ka li-ghilina aèng kèto jhulu. Jhughân ta' sadhâjâ bu-tombuwân sè jhâu dhâri li-ghilina aèng kèto ta' jhulu. Bâdâ, Abah, Allah ngasokanè, bâdâ bulu sè tombu neng è jhâuna li-ghilina aèng, kèng bulu ka'dinto jhulu lanjhâng. Bulun apa, Cong? Bulun obu'. Coba bukka' songko'en. Rèng la somor, mon sè andi' obu', pastè setiap 2 bulân sakalèyan entar ka pangkas obu', ketthok obu'. Tapè jhughân bâdâ, Abah, manabi Allah kasokan, bâdâ bulu sè semma' ka li-ghilina aèng, bahkan kèto semma' ka eppèt, semma' ka pancorna aèng, tapè Allah ta' ngasokan malanjhâng, ta' kèra lanjhâng, Abah. Bulun apa, Cong? Can mattowana. Can mattowan lem atèna kertek, ma' masè aparèna ka engko' marèn rèya can mattowan. Ma' masè aparèna ka patarangan sè bellem sarong rèya ko. Ka'dinto adalah kasokan Allah. Asalla mattowan arèmèyaghi ka manton sè nomer duwâ', tapè karna Allah ajhânjhi, Allah bhâkal ngangka' orèng sè bisa nyabâ Allah neng è adâ'ân, Allah bhâkal dhâddhi soko tanangnga kabulâna Allah sè ta' arèmèyaghi ka kabulân sè laèn. Maka, Nanda Muhammad Lutfi, dâ' remma sè dhâddhiyâ conto ka rajina, dhâddhi imam sè saè dâ' ka rajina, manabi samangkèn panjhennengngan sareng rèng seppona maupun sareng rèng seppo mattowana, jâ-ngajâ nyalameddhi panjhennengngan bân rajina, niyat mabhunga panjhennengngan bân rajina, maka 5 taon, 10 taon sè bhâkal dâteng karè panjhennengngan sè mèkkèra dâ' remma sè bisa mabhunga dâ' ka rèng seppo bân rèng seppo mattowana, ghi? Dâ' remma sè bisa mabhunga dâ' ka rèng seppona bân rèng seppo mattowana. Para rabu sè samè molja, kèrana ka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ atas sadhâjâ kacangkolangan pamator, kong-langkong dâ' ka para seppo, abdhina nyo'on pangapora sè ta' mangghi bâtes. Hadanallahu wa iyyakum. Ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.